Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hrơi anai giŏng laih hră amăng tơngia ƀing gih hmư̆. Abih bang ngă gơ̆ng brơi kơ Ñu, hăng gơñu bơni kơ dŭm hiăp mơak hiam tơbiă mơ̆ng amăng bah Ñu. Laih anŭn gơñu laĭ: Ñu ƀu djơ̆ ană Yôsep anŭn ôh hă? Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt gih amra mă hiăp pơhmutu, đah mơ̆ laĭ hăng Kâo: Ơ nai jrao, pơsuaih bĕ ih pô. Dŭm tơlơi gơmơi hmư̆ hing jing laih ƀơi Kapharnaum, ngă bĕ tui anŭn dơ̆ng mơ̆n ƀơi plơi ih anai. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo sa čô pô ba hiăp Adai arăng čơkă tŭ ƀơi plơi pô. Hăng Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hmâo lu bơnai blâo rơnŭk Êlia, lơ̆m rơngit krư̆ hĭ amăng 3 thŭn hăng 6 blan, jing rơpa dlar biă mă ƀơi djŏp rŏng lŏn. Biă dah ƀu pơđar ôh Êlia pơ ha sa čô amăng ƀing bơnai blâo anŭn, samơ̆ pơ sa čô bơnai blâo ƀơi Sarepta, kual Sidon đôč. Hmâo lu mơ̆n ƀing djơ̆ khŏng amăng Israel lơ̆m rơnŭk Êlisa pô ba hiăp Adai. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi amăng ƀing gơñu jing agaih, kơnơ̆ng kơ Naaman, ană čar Siri đôč. Hmư̆ anŭn, abih bang amăng sang jơnum hơtai đĭ phĭ ruă. Gơñu tơgŭ puh pơđuaĭ Yêsu Khua pơ gah rơngiao plơi, ba Ñu nao truh pơ kriăng kơdư, ƀơi anih gơñu pơdơ̆ng laih plơi, min čơtơlư̆ trŭn Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua găn tŏng krah gơñu hăng nao. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal pă amăng thŭn đaŏ. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta tui anai. Yêsu Khua jing Jua Adai, jing Pô Jua Adai dŏ hrŏm, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Anŭn yơh tơlơi Ama Adai kiăng. Yua anŭn Yêsu Khua sa, Ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Hlơi thâo pơtrŭn pô, lĕ ñu ƀu kơnang pơ hlơi ôh kiăng kơ tlaih. Sa kơnang ƀơi Yêsu Khua đôč. Hlơi kiăng kơ tlaih, hlơi kiăng kơ Yêsu Khua, anŭn yơh pô rin. Hăng Yêsu Khua jing rin hrup hăng ta mơ̆n. Tơlơi pơƀuh ñu rin anŭn jing ană plơi ñu djik kơ ñu, ană Yôsep, či lĕ pô mă bruă, djik bruă ngă hmua, pơƀuh sang ñu rin. Anŭn yơh Yêsu Khua jing rin. Hăng ană plơi Kah hăng amăng hră laĭ tơhneč rơbuh yua kơ ñu. Ñu thâo, ñu thâo pơmĭn, thâo pơhiăp. Dŭm tơlơi ñu pơhiăp anŭn mơak, djơ̆, hiam. Samơ̆ ñu rin. Yua anŭn yơh ană plơi pơphŭn djik kơ ñu. Anai tơlơi mơak klă kơ ƀing ta dơ̆ng. Jing Yêsu Khua ñu pơƀuh. Ñu dŏ hăng ƀing rin, ñu jing rin, hăng pơtlaih brơi kơ ƀing rin. Sa drơi dơ̆ng nô, ñu ƀu djơ̆ pô pơtlaih kơnơ̆ng kơ ƀing Israel đôč ôh. Ñu pơtlaih brơi kơ abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah. Yua anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ hăng ƀing ană plơi ñu, plơi Nazaret anŭn: Hmâo lu bơnai rin, samơ̆ sa čô bơnai ƀơi Sarepta kual Sidon đôč. Khua Adai pơđar ơi Êlia nao gum djru brơi. Hmâo lu, hmâo lu pô djơ̆ đut djơ̆ khŏng. Biă dah sa čô Êlisa đôč Khua Adai pơđar nao kah hăng pơagaih brơi kơ ñu. Ƀing anŭn leng kơ ƀing čar tač rơngiao, ƀu djơ̆ ană Israel ôh. Hăng tơlơi anai jing tơlơi ană plơi Nazaret ñu ƀu thâo hluh, yua kơ ƀing ană plơi Nazaret kah hăng abih ƀing Yuđayô pơmĭn Khua Adai jing Khua kơ gơñu đôč, Khua Yang kơ gơñu đôč, jing pô pơtlaih brơi kơ gơñu đôč. Ƀing ană čar arăng anŭn jing anŭn čơlŏm yơh. Anai Yêsu Khua pơƀuh ñu pơgang abih bang ană ƀing ƀun rin ƀơi djŏp čar kơwar. Anŭn yơh jing tơlơi mơak kơ ƀing ta, laih dơ̆ng brơi kơ ƀing ta ăt nô hmâo pran jua čơmah, gum djru, kiăng khăp kơ abih bang mơnuih, ƀu djơ̆ kiăng khăp kơ ƀing pô ta ruah mă đôč ôh. Anŭn yơh bơni kơ ƀing ta abih bang.